Los sonidos del avión que hacen que hasta los pilotos se pongan nerviosos. El primero es Traffic Traffic. Esto significa que el avión está a punto de acercarse peligrosamente a otra aeronave. Si el piloto toma la decisión correcta a tiempo, todo estará bien. Si no, las consecuencias pueden ser muy graves. Siguiente, Engine 1 Fire. Esto significa que uno de los motores está en llamas o ha fallado, y si esa alerta suena otra vez, podría significar que el segundo motor también tiene un problema. Siguiente, Runway. Esto significa que la pista disponible para aterrizar es demasiado corta.